sunglawi sin ko seh. Amen. Thusuhmi pakhatnak kan siar tlang ke aw, pakhatnak ah. Nunau cu nau an hrinnak ihsin rundam an si ding. Timote kuat khatnak bung 2 cang 15. Himi Baibal bung cang in ziangmi si a sim duh bik? Aw, a si len, keimah lawng ka run siar ding i a ṭul caan le ka run lo request pah pah ding aw. Nunau cu nau an hrinnak ihsin rundam an si ding timi thusuhnak a si. Baibal cun hitin a ti, sikhalsehla nunau cu thinlung nem in an nung i zumnak le duhdawtnak le thianhlimnak sung i an hnget ahcun fa an neihnak thawngin, aw, nan fiang thei maw? Rundam an si ding. Khami kha Sahri Kio Baibal kan tammi si, Chin Standard Version khan sikhalsehla zumnak le duhdawtnak le a mawi tawk tein thianghlimnak i an um peh vivo a si len nau hrin ah rundam a si ding ti kha. Thusuhnak cu nau neihnak ihsin nunau in rundamnak an ngah thei tinak a si maw ti kha thusuhnak si. Le kan feh peh aw. Simfiangnak. Himi Baibal bung cang hin thlarau rundamnak thuhla sim loin taksa dan i himdam le tluang te nau neihnak, nau neihnak ruang i thih theinak le harsatnak phun zakip ton theinak ihsin rundamnak a sim sawn a si. A cang hmaisa lam kan zoh a si len thinlung nem i nung, zumnak, duhdawtnak le thianhlimnak nei timi cu Pathian fa, Pathian thu i um a relnak a si. Cuvek nunau cu nau neihnak ah Pathian in a bawm ding, a runhim ding tinak a si. Thlarau rundamnak cu nau neihnak ruangah si loin zumnak lawngin co theih a si. Efesa kan siar pek aw. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak cu nan ṭuannak ruang i nan ngahmi a si lo. Pathian ih laksawng, Pathian thilpek a si. Curuangah zohman porhlawt ding a si lo. Nau neihnak ruang i rundamnak kan ti a si len, rundamnak hi tuahnak thil ṭha tuah pakhat khat ruangah tinak a sawh ding. Curuangah Baibal bung cang in a relmi cu nunau kha lungnem in mi ṭhate a si i Pathian zumnak nei kan ti tikah mi piangthar kan von ti ding maw? Zumnak neitu a si tiah. Cu lawng hman si loin duhdawtnak le thianhlimnak ah Pathian theihnak lawng so Pathian thu a um peh vivo a si len nau a hrin tikah thlarau rundamnak si loin nau neihnak ruang i thih theinak, nau neihnak i har tuk i vansang laknak si Pathian in a bawm ding i culen awl ai tein himdam tein nau a nei ding a tinak si. Fate slide pakhat kan fiah sak ke. Kan siar khawm ke aw. Nau neihnak ihsin thlarau rundamnak co theih a si len cu rundamnak cu zaangfahnak zumnak si loin minung i thilti a telpinak a si ding kan siar peh ding. Galatia bung 2 cang 16. Sikhalsehla minung cu Jesuh Khrih rinnak ruang lawngin Pathian hmaiah thiamcoter a si. Le zaangfahten tui khami Timote kan siarmi Baibal bung cang a tlun kan zoh a si len Pathian biak dan ding. Baibal ah a context cu kawhhran sung Pathian biak dan pawl a si. Nunau pawl khal a tawk mawi zuam tein biakinn ah a si lo le an cei awk dan ah sui le ngun thil man khung tuk tuk thawn si loin a tawk mawi zuam tein cei aw seh ti khan nunau um dan kha a vung sim vivo. Rafate kan kirsa tuk ke aw. Kirsa ki voi khat ten. Voi khat ten. Aw. Hin Baibal bung cang Timote kuat khatnak bung 2 cang 15 a tlun cia Evi le Adam i thuhla run ve le. Cumi ah Evi le Adam i thu ah kan hmu si len tluksiatnak ruangah Pathian in Evi hnenah a cangsiatmi cu nau na neih tikah nau neih nat kha ziang si ka karhter ding i cucingin ziang si na pasal cu na duh thotho ding tiah a ti. Cumi kha nunau hmuahhmuah tuni thil thlengmi si, kan khua le ram kan zoh si len, ram cangkang vek ah kan um lo i ṭhimnak ah nunau a pai tikah sikhan le kan va piawh thei lo. Curuangah ka ruahmi cu kan khua le kan ram ah mi tampi kha operation i nei tawk kan timi pawl kha ngaingai ten ti le neih pa ngai nau nei thei lo pawl si. Mi tampi Laitlang ah kan nu le kan pa, kan sungkhat unau pawl kha nau neihnak ah harsatnak ruangah thihnak tiang an rak tuar. Himi na rel duhmi cu Pathian in nunau cu nau an hrinnak ihsin a rundam ding a timi hi thlarau rundamnak si loin taksa i nau neihnak ah a bawm ding i thihnak ihsin nungcang ziaza fel tein lungnem in zumnak a um in duhdawtnak le thianhlimnak thawn an um peh vivo a si len Pathian in nau neihnak tiang khalah a bawm ding, Pathian in a runhim ding tinak si. Thlarau rundamnak thawn a pehpar lo ti kha himi Baibal cang ah kan sim duhmi si la.